taruhan kilo ko. Kampay na man. Nabot ka maranding nga kung saan mga dolog ko to. Itu. Oke. Kasih di depan itu kuda. Kasih pamapun kita tes silakan. Jangan dulu na. Aman. Tengah betul. Hei. Ano ko ka nang iitin? Ano ka nang iitin?
Oh, nama kita jalan beda. Oke. Nah, begitu. Salahnya saya dong. Ada umum ini. Pakai anu. Mantap. Goyang. Ya, goyang. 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 Kita umpat kita Oh, si Mau ini. Yo pergi mana ya, Rone? Goyang. Mantap. Siapa lah?
Tedong melo tanda kanai san dapali su tedong mak bulu alu kanai mak songgo besar. Yo pataru tedong, pataru mai sawala di pali mo tedong di soti. Ya, asabara. Kota apatan mata gitu kita kemalas di alunan musik di iso. Pare nangka pena passa sarantu. Tante kadua. Rumba tingtang di lorante tanggung sea. Ipa tani iso di pata reteng bungsen. Alu si Korea. Tengka bangan kenarang teka buah rikilang ngampang kulawan tanggung sea. Dan rada narampe matampu tunan na suke bulan sangka nakal bunang pura. Pamangka salaga tulolo pangalintinan panikuan. Tikem bumor tande paraya lanli nali pengamburan kumarang lantikun na lipo ditarik. Tontong tatoy ulang namanda takungkung lamba-lambana. Ya, pamali. Ya, kenang senga inang lain ke panglolo sangka batending seleng siwen. Lan padang itu lamba undi padang layanan inde padang itu inde taruh bulawan atau konan tuna turyang napal kalanduan inde padang tipas saregayang tialen doti langit umbungkaran teka lua untilang tandung sea. Inang kayu silena inang rurusang kalamana tiladung tamat teka lua tipayan. Ya tu tidong lari paling bodoh oleh na lakukan sesuatu. Jadi tasabara kita suruh paling dulu lalu disuti.
lantang ngana tondok tambim balatana lan kali panglio ulilingi sang tondok na besa bila kosang banuana ulilingi toka lakna untiro tok barak bakna nadoloan tutumekken doke tosikan kang kabumbungan rara iya morum puna tondok balasalli napang leor nadoloan pakkanarang narang sengak dadina tiumba itu ulun nasalu mengkara palambai karua bana minanga boleh wali mamasa tendek siliona sontik lagi mongo na pipio padang na pilele toman bela na isan toto yang tondok na do sola total di lorante oh nina sontik lagi mongo na pipio padang na pilele toman bela na isan toto yang tondok na do bisa ratu anggaran dua riu bantu asal kamu iya tombi bombo bantu ratu mampu ayu na duluan tino mailo tanpa sama kaki iya tanpa bewara dengka cara mau nak pulang rumah surat parete tungkasalanna na duluan tuang rantai nama talalan di sembangan bulan tuang tende siliona bayuna ia gayang niaru bogona tarapang di mata pindah na duluan lamba nama talalan dikasih damaran pintungananda simbol manik pelalundunanda lokon loirara inang sengak tidak sengak tinang lain Solo ma patuka mangan bating umbalandong rio bating na to dadi bayine mariona to dadi muane
mupo kinaloy lalang mupo bokong di lambanan. Tumangi palelengan sidaka paawasya. Batula soka tumbai batula di bambang tiapai. Ladi tula karika langit lay manangay rika. Komendarian Namuna. Kena papa pilih kena sangka si bisa. Ambang tiapai. Inde tono kalalau mesa lasi tampe tanggal alam. Padalau balidatuna pada leson sang samban ayo kana. Inde tono kalalau mesa lasi tampe tanggal alam. Leson sang samban ayo kana. Dijama. Dikit.
Yo. Kayo Panginoon. Pero ito ang perbukaran sa final eh. Yo, salat teman-teman kau jadi. Yo, wayang kuah, pasal kuah. Pasal dia. Mawang ke kinasa. Yo. Yan na kailangan untuk paradula ko di pakai dalam dulu nanti siap. Oh, oke. Yo, nama jogi dulu ketemu kisah dong atau? Tapa milang gulung nasa hidup, taruh kambir ke lakian, do pilakian di mana gulung hidup? Yo, do pilakian do, tapi tapa milang gulung nasa ngi sabaya tetap kena di omor lah dipakai pasti ayak kita tomate na di parende direk kedako, lasu sidu atau? Kayak kami do, kayak du kami do. Tapi aku Tobara lembagada iyo sabayong kialangan na menululago ka din Mengulusau ke dulu rakyat. oh iya menulusau dari yana do lakian ke pala ke arah selatan rintin tobeng menulusau Hah? ya Bala itu lambang-lambang. Bala itu lambang-lambang di bilang. Oh, din na turun na tuloy. Ibalik ko sila ng dako. Kasi baka may maning balik ki. No, may maning balik ki. No, may maning balik ki. Dopi. May maning balik ki. Yo. Dopi. Yo, dopi maning balik ki. Supaya urun na tingnan natin. Yo. ya teman saat di buka itu kan itu dia Ya tunggu ke petusan aku nabalik dulu. bisa juga kalau kita buka itu nih kamala imai ya buka itu boleh buka ini bisa mau dibuka ya Yo, sudah lekas tuh. Yo. ya Nabalik tuh kan dete yang udah di itu tanpa lamba-lamba itu bisa dulu tonina pasule mai dulu tuh tanpa kena nina Betul. Yo. Yo. Baru ngasih nih, balik nih. Balik nih, teman tuh. Yo. Kali mai sule tu tanpa kena tu lamba-lamba atau di pemporian na dia tomate nina sabala na tole lai tole mati di pariai kada turu tabalik baga bindeolo Balik pa kami ko. Yo, urun na tusok. Dari fora ka tuloy lusok. Mangkaw na balik daw. Balik pa kami na ko tindo na. ya kepala kira salah Lusok na daw tando, kenalan na dito tuloy. Ya, oke. Ya, oke.
situ dah aku minum. Yo, oke, yo. Ya. Kemana lang? Dia continue tumakan. Oke, yo. Ya oke na. Kemana lang? Oke, mantap. Ne dominan bola tapan nete saringan ne na belo toron na. Lain dire kadiran dan nete. Dapat urokoi. Ya temesa. Lama. Maka mari pertama rombongan. Nalak niya yung tinitar niya na. Kamay ni dia dia kimay kay gusto ko na mo ne. Oh, sabi lang ko gora-gora tumpan na umpan gitu. Ganti dulu tuh pero na tama na mapasilaga. Ya, cocok. Na di mana ni dulu. Na di orang ka na masak kamero. Hindi ako mati. Tian rong kotok balakan. Tua-tua. Ya. Dia palai ranganan ni tama. Ya. You my camera in Mr. You. Ibu berusaha. Mati goro mati deyong eh. Mati goro mariong. Yo. Lama masuk. Yo. Apa nakon ko pa rin? Apa nakon ko? Mai datang jauh mai. Jauh di sana. Nakakabana kan taremo. Hindi na sama dito kegiatan. Satu dua. Paano? Ulap ko lang lagi tuan. Ano ayo? Paano naman lepas natin namin lagi mo. Satu. Ladi lamdisa lau eran sa lente pelalan kebendan tinti susinna ketik dek titende siliona larante kalua lantandung sea-sea ia matu mangrimba lako kita tuta tapahan itu pasatoraya pokok-pokok pikiran yang dapat kita simak dari mangrimba ini
Yang pertama ditambah Allah atau kata pembukaan. Yang kedua pengungkapan riwayat hidup atau biografi dari kedua almarhum dan almarhumah. Pokok pikiran yang ketiga yang dapat kita simak, tingkatan atau level upacara adat yang sedang berlangsung. Pokok pikiran yang keempat, penyampaian aturan-aturan adat yang tidak bisa dilanggar. Pokok pikiran yang kelima, tula atau sanksi yang akan dikenakan bagi yang melanggar aturan adat. Dan pokok pikiran yang terakhir yang keenam, stempel materi dari semua yang hadir yang nantinya dinyatakan dalam bentuk mekayo. Kita memasuki acara pembukaan Metamba Allah. Koe angga totama solo totama tuka tomerante tomentuara. Todol kolo pibulawan deruna salu kalua tutu lemang surade mi tandung surun nalangi. Tosang basine tosang kalapanda todolo kapuanganta. Cuma lemai parang di kabutuan kula parang mangka di borong-borongan di tandung-tandungan nih. Padang di makale basse karena padang di sangala basse tanggana padang di bingkendek basse adina. To cuma dong mai padang di kalamburan kula. Taung pala pangala tamadola kurra manapa atau masih kadang-kadang duri basse rinti daru kayu. Nalumba-lumbai bolo nanti atene katimbang nasa pekki buah au. Cuma lo main kok bulawan na padang di Troya liku saroena padang kabutuan alu sanda pituna kadolo karena pemali sanda saratu toti buaten kolante tangan na tondok tiang kakalimbau na tindi sulembang na pangleon koe tama perangi sona sang tapari yang talinga duanta angkilang ampate angkilang ampate lakya surah daote panggung diang gilo lalangan sayo kalamba si baru barana lalu nang bulai ada mada mangkana tanang talang denek mangan nasangka larek kempat tete manang sangka mangkana randuk bulu ala turun tenan panikuan kukua tabe ku porong bulan rokote pani surara narante kalua siman ki pabesalira rokote bombong bulawanna tandung sia-sia tabe lako bongana aruk siman lako sale kona pananda bisara tosi kampa baba manikna aruk masero pindan tosi sana nampa bulan sangka maba sebulan aruk rene ditimba menon de COP malina taporongko toring sola nasang di pangupa tosang tepe tayar anggennya kita tosang dunduan pindan tosang irusan gori-gori koe tabe lako to mangkani lutek kento pura di tulo taba tolangan no koy tangkel lamba to kete kunisungi kurapa kana dai-dai nane toro pare ni sumpa sareo ngano ngane ta gura sareongi bulu-bulu mapapa tabela ko parantena tondo kutadang karasan na pangaleon tabela ko to di papa rumang ala te tondo tadi papa luku-luku ilante kale pangaleon koe siman na kominto angga mairi kasal lebar ini si tanga si dokla kayu lamba la kayu anak tae kipatan dale ko nama nanga banua kipa papang kipa mairi ki bato lagu kita mentu masuan nasan ki kuat apa tanah rampa apa taling ngaduanta tapi namanya mai basuni ipa peranginta angkilang ampate lang ampate lakya sura dau pate paradula diang gilo lalu dunam bula inde ada mangkana tanan talang nenek mangan nasangka umpate temalang disangka mangkana randu kubulu ala todoro lentenan panikuan Gaya ngadiaru tarapang di mata pinggan kandaure mauli pun tololak di maya-maya metindo melembang surak mamma molopi bulawan nindes sarigandiero dana tiramban kusakbu dak nali pangku pokada laku pokada rara palaku sakbu bulawan pa ladi lambi pada dinna ladi detek garaganna solapa dendena umbai tonna di kombong tonna di sampean rara tonna di papore tampa bulawan pangidiranna rara elok-eloranna masak ilu-iluanna
Todi kambatuan datte di kombongan parepulu di pamakkoan bumbungan. Iya nakan deindo nanain taben dadianna. Kapua milan di tambuk kasallelan di bannean. Randuk di sampean dodo na sambe kunda itama. Tonna lambi mi pak taunanna ganna kasera bulanna. Anna lao dio mai nake de sambalik mai. Na doloan burakina naturu panglalananna. Na doloan kalimbuang naturu matawai. Anna membasar risali rokko dali bulawanna. Dio papan longi-longi. Di besokan ini bila dialan mataran dua. Anna diga tai lolona dialai ramburarakna. Di pori mi bulunna induk di salempang karamani kina di bi riti bulawan. Di kali mi tanggana litak di sasa kemila tanah pada dio tetu bariranna sikandapi to lentong na rampe kadelekan na tongkona. Anna dilamak lolona dilamun mentauninna dadi sarang bulolona kombong mawa tauninna. To senga palik dadinna lain kombong garaganna to di garaga masumi to di kombong darang butu. Dao allo sang barakna bintoen sang garaganna bulan sang baknana. Tona loloan bintoen natarana keraat tukulangi na dendean bunga lalan. Ditambah mi panebak tang di kuan miranggai nawa. Anak pare nangka nini pas sasaran tuyu lana loloan limbong nalana tendeng saruranna ilam busso bulawanna. Me kutana manuk mi banne batang me kausik mi ranggai nawa kumua dadi moinde gayang dadi moinde rara laku tarana laku loloan demora kapasanga indo demora kapasanga ambe lana posanga lana popak gantian me balindo to mendadian nasola ambe pesompoan nanakua inde gayang ladi ben sanga ladi sanga saung sanga mak pempisan inde rara di ben sanga mak pempisan di sanga imban kasale kale lobo iti kara kasale na iri angin lobo nasimbo darinding napasak ke puang matua na rapak kito tumampa tutumita maalu kumasero pindan tibantu kumita masangka mabase banawa alu na puang Yesu alu kasaranian ma indo gereja toraja kesondao mi pasanga indo dio batang kalena masola dua ke gantio mi pak gantianan dio tondon to batang nama ten patumani inde gaya di benomi sanga ma penduan di sanga Sakaria saung sumule inde rara di ben sanga ma penduan di sanga Elizabeth imban kalsale kale lobo iti kara maelo garaganna maindan pantarisanna kombong banne baine ballo dadini muane kallean pada sumalong milang tangan apasa pada liling milang lembang tau Buddha pada sumalong milang kotutun nalaran la kotoma pallawanganna unturu indo to menjadi anna solambe to kumombongna siti rolindo milang tangan apasa simanta peru pamila kotoma pallawanganna dulu mata si alamo pentirosi kadaekmo bu tumi kasih kamaliran bu tumi kamurayalan pa inawanna la si paurongan ramparang kapak la si pakulearan basse situka apa torro tumi si pa palakora putallangna lako tanda kairi tanda kanan kumua tang ma di sitimba malas sulang tangan apasa tang ma din sisi komakula la lembang tau Buddha ta pada sule bangun banuanta ta pada balik tongkonanta ta parampo isi penanta ta nampa inanta lako tomenda dianta lako raputallangata di paorong miram panang kapa di pakulea mi basse situka
rokko di pelisun na pala dia di pe bombong na taruno tang di solek sambu tang di tumpu luangan di tua barra bulawan tasak mita masawan si baru untuk kakinande minane tangkarawan tamatandasan si kore-kore membuarang panang kapa menta bibas sesituka dadi ni anak na tampagayang kombong mi bingsu nakon do tarapang dadi mi Yuspina Bakula SE muane na sang tudingan di sanga dokterandus minggu bandua dadi mi Yunus Tangibali SKM MSI dodok na sang samaran di sanga Lorince Suluk Padang sarjana pendidikan dadi mi Selpiani Bungan muane nasang todingan di sanga Doni Herianto dadi mi Yohanes Paluaran kala allo sarjana pendidikan baine nasang todingan di sanga Yuliana Parinding SPD dadi mi Aris Herianto Samara baine nasang todingan di sanga Sapang dadi misi Lukas Raape Girik Allo SKM baine nasang tudingan di sanga Kristina T Parinding SK dadi mi Nelsi Bungan Allo SK muane nasang tudingan di sanga Lukas SPD dadi mi El Paraketi Luaran SK Ners muane nasang tudingan di sanga Marcel Rampan dadi mi Sriwanti Bubundatu AMDK muane nasang tudingan di sanga Markus Lumele STH dadi mi Rizka Asnipa AMDK muane nasang tudingan di sanga Desti Renaldi sampai Arung SE sanga pulo anak nadadian magamban takinantia mana marapuan semberan lotong ulu kamalute ambilan ton doktor ayam mabomba luang ambilan lilit na lepung ambulan dipake sonda pas sanga Indo dipake ganti pagantianan nambe dio tondon to batangna dibenomi sanga ma pentalun inde gayang disanga ambe narate inderara sanga mak pentalun di sanga indokna rate kasalle anak naradian lobo batik na kondo tarapang tumuntun kamanarangan lan pantak nakan lolo tau unda ka kapaisanan lampas sikolan pada men lolo mirangkana pada men tabi mitarunona pada upah orang rampanang kapa anak nadia dadian pada upah kuliah bahasa situ ka batik nakondo tarapang langam di katanan ni rekebe di tageran ni di gua to mak sompo mak kepa kemak takia pato mali mak ampo lako-lakoan makamban ampo di obatanga di kalena kamalutean ton doktor ayam mabomba le pengambulan dipake sonda pasanga Indo dipake ganti paganta nitianan nambe dibenomi sanga mak penapa di sanga sia nenekna Irta kutole pasanga mak penapa di sanga nenekna Irta untingo allo si sonda umanta pula lasi solon tipa lempe batunna allo tipa lebang panda rumah topao nganan narandam ni matua induk na detek mi banu karurungan rampo saking nangga mengkarapa rambun makpo sanga-sanga undelo lendo daw tangana sondong minindo sarro budanna gube lo masapi daw tikutamben na mananga banua unambe rantang buana di dakaram pedang pito tiang sola tamba atau lakawan sule miyana kanaradian batina kondo tarapang maapon no sepuna malempan karupina
ditua barra bulawan tasa ketama batang di kalena pedang pito tiang ditongka dinande nenek tangkarawan tamatondon to batang na tamba tolakawan di Indo pasambayangan diambe pangurandean undaka kamalamber sunga langan puang matua apa tang ada adaran namo sakiun nangga tang dampi-dampian namo rambun mak posanga-sanga na kamali mo painan na puang matua na bori mo pangalolangan na tutuang pata lakumpang rokko kalambunan nallo kakumbaya rokko katampuran na masiyang tina mi mambakulong na ronta mi perenden kandaurena mate siya nenek na irta sanda tumangi mi banua nenek na pantansi dan mi tondok todolona reteng hidup sentong konanna moi masa pitu mani bungkang umpar ramatanna isi salu siak dekan untangi ungkarin tini tonna tina bambakolongna siane irta tanda tasikina toni minanganna kumuas tosi pakaboro tonna polino palinona tonna disang padangan pa mano kak lamali misa tiak turun makban tala-tala lasi kampanton nala male sikuanton nala kede tangata tiro rakamai tangata parika matanta si todon tampo batingita si pangokton mariota si bubung randanan katumangi ranta di pamamma mi daw tangana sondo di pamatindo daw tiku tamben na marang ngabadua menulu kalambunan nallo mentado kalanganang kulla pakadanan toraya di kuwa tonaria paballa malassu to digente torro to makula nalambi salau eran na dete salente pelaran sikutan amadu kana-kana dadian sola bungsu na kianakan si sola temayampona angga toma raputallang Pumua, umba bayu, ladi po bayu, umba dodo, ladi po dodo. Maapa hele mita malepungan tondok tamasemberan mata kali nakua. Lalangan kang kami kalando na sangka. Larik ke kang kami layukun dan palelean. Latutun kan kami tama aluku rapasan. Latibantuk kami tama ada nasapurandanan sarin bone-bone dadi bayu napo bayu dodo napo dodo larante kalua indesiane irta laku tole ku pamasyang sambu rapasan sundun sapurandanan sarin bone-bone sundur rongko siane irta tibain pak todinganna unda dia londo ungkombong sallemuane unda dia londo rundun ungkombong sallebaine pada melolorang kakna pada mentakbi tarunona pada natien tanni ringgi madilangan pada nati bulan tei doi marapuan na palangan ni kalandona sangka na pareke layukna dandan parelean apa angin tateto saya allo makali makta tora tumasiang malingi mani batu baktangta kalili mani pasiruanta mekutana ki mani lampainanta kumua batu tanga binto toke epera batu tang tongkong kayu ke pakara siane irta rekke kalandona sangka rekke layukuna dandan palelean umbara banua nenek nanai mangarenden umbara tongkonan todolona nanai maakadende ya mola ku pamasiang sambu ya mola ku pamabuso salempang kukua siane irta langang kalandona sangka layukuna dandan palelean narenden lamai tongkonan seke sarapiang narenden lamai tongkonan topangi dua karunu kalandona sangka narenden lamai tongkonan banwasura targubunawan na puang masara samara
layu gunaranda palelean narendella maitong konang karasi awak tiromanda nambai buda patoto banua nenekna makambang patong konang todolona tang diupu di bilang-bilangan ni laki pasulewai moranda di purki laki pabaligi pura-pura molengko di laki kada di Sedan Sarung di Sara di Toke Tambane Baka jumai nenek mangan nasangka mapipisanna kada di Sedan Sarung kumua nalambi maniat tunna nadeke manikulla kasidollokanna na dirundunan nada na tumangalate dong sangkaan na tumangkambi karambau na di pasilaga te dong maabuluada lama inga ki lama rea ki lama tangking ki dengki manina lese lenteke na tedong dengki manina bukong karaya garigin na karambau tangalan toke komisar robudam mila koto maaraputallang tangalan sedang komiram mungkayang amila koto sangkaponan nao ladi gente komika muto sangga na lese tedong koe maapen duanna kada di Sedan Sarung dengki mani tolendo tamate ada di rundunan bulo anda rampo sangat tinti serre lampung sumalongo bongi nalasai sangat tanda singgalung sumapu dan narilambe laun nala tangada kana laun pemamita todo maapuna batu denni mani tola sai boko tola rampo meloko koe maafin talunna kada di Sedan Sarung kumua kita torotolino mairi mentau mata bati tomalingki turunan tomaniluki taruk tole jagaki malingki manisa lengkoilalan maliluki manisa mata kalambanan tatorro kata adian marupa doi marupa bulawan marupa HP marupa pa barang-barang senga kedengki untamu kedengki urompa itu apa tak ada ya to lami bampai na maruru lami kanan palolangan maka lelendong tatorro si pasulean kedengki kata dian koe maafin napa na kada di Sedan Sarung dema dibundang makna na lantangan na tondong sayolu baba na lembang talami pateseng tete ada di rundunan bulo demanya pimangaulan tosoyo ko lalarra katangan na tondong layora kamay baba na lembang pambay na taesya talami padukku talami popala kalaka indete palelean di tete malawangan koe maafin limanna kada di Sedan Sarung dengki manito tama solo to tama tuka to merante to menawa tarap tarampo si pasas sudi ditampa itu na rampo tumadilabo annala rampo palutu tombang nala sae paosa balatana namaru tadarra muada di rundunan bulo namaru sukaloko mosangka di tete malawangan koe maafin nananna kada di Sedan Sarung di kuah nalambi maniat tuna na detik manikulaka di sidolokanna na di panata tu kami numban na dipogaukan tu ibadah lata kasiri datu lakat takatangka ampulembang tae talame are korembasan tae talamen dedek-dedek kemarasan ki ma ibadah pole anna lako batang di kaleta dengki manilaw tengkay kalo ite kada di Sedan Sarung te bisara dito kay Tambane Baka laki kikua ladi pamamma diong kamamaran na to talame kaaluk na di pamatindo diong kapetindoan na to talame kasangka na di sanga to talame kaaluk to talame kapanikuan lasi tingayo te may aparat petugas belan na yate sara di rundunan bulo den surat isinna si taruna kedento la palutu tomba lau tengkai kalo kada di Sedan Sarung lanaria kombongan ada lan pada dipateke la dipakan nai hukum adat si taruna kikua koe dengko mani lau tengkai kalo kada di Sedan Sarung ia mubaler ke ulun nasalu la dipakarangkian tasiko yang mumale sa wengko kubulawan na padang ladi pabata sangulele ko yang mumale na ko kadelle kanallo la nalambi ko lillinang parrak
yang mumaler ko katampuran nama siyaw lana dete ko piso ko tanggana-gana mutorro lante tanggana tondok ladi papu-upu anak apa ko tangamin lantok tangamin mini nama tua induk nabanu karulungan kada dise dan sarong labangun ki matun dumaleso masoranasang tasilele mekayo dako kikua terek keulun na salutan bersilun na lagi sau engkok bulawan na padang di pusaroe na sanda kasalle mirangi raka solana sa silele ko binekayo telako kadelle kandallo kalangganan kula terokko kalambunan nallo katampuran na masia bisa pasilele ko binekayo angga totoroi tondok tau nesungit pangleon tau toroi padang di tendan padang di patekke solamintu tondok sama paliliranna bisa pasilele ko binekayo iyo susi matatu mengenimba supaya kita ini semua. Oke, sebenarnya saya ini tenang. Menurut terung, kalau menurut perempuan, antar tadi ada terung papangan. yona torompota dong latama tu marusuisong mangka to tama tu rombongan nanta protokol upu tama tu maaf Ya oke, kabar. siapa panan tadi mai Kalimantan Mama Irma Buntao sia nenek Nadine Tina Rantetayo keluarga Lina Pasorong Tina Abu Buntao keluarga nenek Batan Kayuapang Patekke keluarga almarhum Papa Ika Patekke keluarga almarhum Nek Buyang Raru Sibunuan Kiko biriti bulawan pa gantian makaraing ta tanda malesona katongkonan ta toding marorungan na karampuan ta ia motu katongkonan kamarin na keluarga nenek batan tiumba padang di kayuapang patekke rampong pakasal bunturinge nang pabintin tondon saririna rampo metanda mali mempatu kaboro lako papa lamsi ba tuperi katongkonan kamarintinanna almarhum Papa Ika timba padang dipatekke rampong potete ramakamban polambanan bukutang si piaderan belanay nang taruk to sioso tuna to situran dadi rampo metua katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Buyang timba padang di Raru Sibunuan Sangala turampong pakasal lebun turinge nang pabintin tanah saririna rampo metanda mali mempatuka boro lako Papa Piren katongkoran kamarintinanna Pak Arion tiumba padang di Mila Sangala turampo metanda mali mempatuka boro lako Papa Piren katongkoran kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Tinakken tiumba padang di Raru Sibunuan turampong pakasal lebun turenge na pabintin tondon saririna
Rampo metanda mali mempatu kaboro lako Nenek Agung batu Papa Piren. Katongkoran kamarintinanna Papa Uda timba parang di kandang batu tongkonan bontong jauhan. Turampong pakasal buntu ringe nang pabintin tanah sariri na rampo metanda mali mempatu kaboro lako Mama Cindy. Katongkoran kamarintinanna Mama Abu timba padang di buntau. Turampo metanda mali mempatu kaboro lako Mama Piren. Katongkoran kamarintinanna keluarga Lina Pasorong timba padang di tina rantetayo. Turampo metanda mali mempatu kaboro lako Nenek Noris. Katongkoran kamarintinanna Nenek Nadin timba padang di tina rantetayo. Turampo metanda mali mempatu kaboro lako Nenek Noris. Katongkoran kamarintinanna Mama Irma timba padang di buntau. Turampo metanda mali mempatu kaboro lako Mama Piren. Katongkoran kamarintinanna Papa Nanta timba padang di Kalimantan. Turampo metanda mali mempatu kaboro lako Indo Marcel. Katongkoran kamarintinanna Nenek Nopa timba padang di Tendan. Turampong pamanda tampo limbong nararama kamban. Umpa bintin sapan minanganah buku tang si peadairan. Bila nai nang taruk to sioso tuna to turandadi rampo metua. Igwa masih sambung sang madatun talimbong kalua tamata lingaduanta. Ma bomba luangan pak gantian makarengta tikarte caling ta masuling pak peranginta. Na kuah karena to merah putalang tuna arane ku tama kaponan nao karampuan ta katongkonanta langan ditima ma brolong rekke dirande para maao tang kelesuan. Kabeh Kalindo dabutan siman kabar rean lalu.
digerakan. Right, ladies and gentlemen, the next section is Pak Masiman. Ya. Gerakan terakhir Pak dan Guru Dalle. Di kuah membuat ringgi minta abi suku-suku. Suku-suku to membela ringgi tor alami.
Iya, lagi mah. Masih ngopat wong bungiyok. Mintu oni diponi gamara dipo gamara. Marasa mo toma padong. Toma alambu ko na tole isadia. Satu bang namane sule. Mangka toma alambu ko toma katia satu namane sule. Sadia toma alambu. Yo. Susi mo kelang kiran te kalua. Maria Rian te mayonin na kalambunan nalo tontong diponi. Kayang mangit mengarang Susi Bulawan. Ya, toma alambu ko dari Lembang Kairo, Kecamatan Sangala. Sedang Pak Katia nantinya dari Balik Boko, Sangala Utara, Kelurahan Tumpang Datu. Ya, baru aku penonton mo. Ya, marilah kita pergi menonton penonton. Kalau kita penonton le. Iya, nah penonton itu. Apalagi kita beding-bedingin awe. Sana kita menonton. Ya, bersedia menjadi Kapten Morgan lawan Magne. Oke, Kapten. Kencang ombak, Kapten. Ya, dalam pertandingan seluruh kali Nalar baru penonton teh. Merampok, Pak. Suara apa no penonton? Bersedia menjadi Kapten Morgan lawan Magne. Tedong. Jonas Awasya balan tak ibu. Pakai begini. Baru kamu ya? Oke, woi, baru kamu penonton kan? Luar biasa. Magnetik.
Pakai ni, kena tu pak lah lupa.